Тааттыл уһугар барыта 14 тыһынча 797 жөһөгө йоҕото бары биллер. Куран сайын болан сылгы хаһан ахыр ахалыга мөлтөгөттен, итине кыһын эрде күстәк тымнылар эмиске түспүттериттен аспыт недери түмүгүнен улуу сүрдүнен сүрбе агы сылгы ырганнан охтубута белетенер. 330 сылгы билинги туруга мөлтөг. Ону таһанан 32 кулуннаабыта биллер. Быйылгы сылгыга устук кыстыгы кайда катеңге туруру улуу сылгыһыттара сүбе муньякка быһарыстылар. Таныты ургуллага тинден коддохо маннык тахаллар каяллар эте. Дигинен баасбы сыллага сымнаа сыллар боланнар. Оны ти ылгыһыт туа сааха дияхаду. Эдерсиен дияхаду. Хаста хагылар аяанна дияхаду. Ити үччаттар. Эдер көрөчүлөр. Онны белеме хоктараттан бир төрөт бола дейин бем кайыбыт. Хөнөлүбүт. Это сахан халача гыттагы бу техас министрликтен былырын бихи икки учебный центр арылды бута. Ти каңал сулугар бертте сыгы соботугар. Онна ти спокатоннар жен эмекеңе томтор бихилегер. Итилерге болланы эдер гыттыры гран улустар белдере заяп каланнар ингитехтерин нада. Сылгы базалара бөһөлөктөн чугас бааллара сылгы ырганныр бир төрөтүнөн болар. Тыырахалыктоого Иван Ефремов былырын сылгы базатын туттары тыы кахастыбатын министерствотун анал программатыгар кыттыбыт та мелейбит. Өнөлөгөйгө эстакын дендер бербедактыры. Оны олто она халбуда. 12 хакку байда. 12 хакку эстакын дибите. Ата быйыл каяры жагы? Быйыл сарбак. Дохуны кретиде. Каччыбырыта элбегате. Быйыл 2 жыл бутун отбор билдери жабыт. Ата былырын аттан улар тыйын семейтне чаха экспертизалар боктак биле санатын санаты достоверныйгар. Бу ганаты бу семейте санаты репетир деп айтабет түзө. Муньяк түмүгүнен улус жахалтатыттан көрүлүбүт субсидиялаах бурдуктан маппыттарга эби бурдук атытын оңорорго быһардылар. Итенне атын сертен эби ахалыга атыластактарына аянын ороскотун сабарга тыга кахастыбытын министерствотеттен көмө оңолуларын ийитинердилер. Бу кахастылар белере туа билин витамин алан туз минералны добавкалар нин кайыктырнады. Белере бу нехлек жахалтата, улус жахалтата мен бейлere маннык атылған жонноруар качы ыктырынады. Маны таһанан көрсүүһү кыттылаактара өртөһөн ытыллара надылаган белетээтлер быйылгы ат сүрдүтүн күнүн жылын быһарыстылар. Итени байыгага оңоллар туос могол урахаты гитигер сиелинен көмөлөһөргө туруннулар. Парасковья Татаринова, Стас Никифоров, Саха телевидениете, Татта.